Gadewch i ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint eto cael dod ger dy fron ac i ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di yn gofyn i ti i edrych arnom yn dy drigaredd, i ddod lawr i'n plith, i ni yn galw arna ti i dywallt ysbryd arnom, ysbryd glân o Dduw, i ddod lawr arnom ni mewn nerth, nad i ni wedi brofi'r blaen, i ni yn llawenhau ac yn diolch fod ein gwlad ni wedi profi ymweliadau o'r fath yn y gorffennol, ond o Dduw, gymaint o flynyddoedd sydd wedi hedfan heibio bellach ac ni'n gweld cyflwr ein gwlad yn dirywio, ni'n gweld y cyflwr ein hyneidiau ni yn oeri yn ddyddiol ac o sil i sil ni'n gweld yr angen yn mynd yn fwy dwys ac yn galw arna ti felly o Dduw i ddod ac i weithio yn ein plith ni unwaith eto. Trig ar hawrth yn bydd yn bresennol gyda ni nawr i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ddarllen yn gyntaf o llyfr epistol Paul at y Colosiaid, yr ail benod ac yn dechrau ar ddiwedd y benod, sef adnod 20, ac yna'n darllen i'r drydedd benod. Felly'n dechrau yn yr ail benod o epistol Paul at y Colosiaid, yr 20fed adnod. Am hynny, os ydych wedi marw gyda Christ oddi wrth egwyddorion y byd, paham yr ydych megis petech yn byw yn y byd yn ymroi i ordeiniadau, na chyffwrdd ac nac ar chweitha ac na theimla. Yr rhai ydynt oll yn llygredigaeth wrth ei harfer, yn ôl gorchmynion ac athrawieithau dynion. Yr hyn bethau sydd ganddyn rhydd doeth uneb mewn ewyllus grefydd a gostyngeidrwydd, a bod heb arbed y corff, nid mewn bri i ddigoni'r cnawd. Am hynny, os cydgyfodasoch gyda Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod, lle mae Christ yn eistedd ar ddeheulaw Duw. Rhoddwch eich serth ar bethau sydd uchod, nid ar bethau sydd ar y ddaear. Canis meirw ydych a'ch bywyd a guddiwyd gyda Christ yn yw. Pan ymddangosog Christ ein bywyd ni, yna hefyd yr ymddangoswch chwythau gyda gef mewn gogoniant. Marwhewch gan hynny eich aelodau, yr rhai sydd ar y ddaear, godineb a flendid gwyn, drygchwant a chybyddod, yr hon sydd eilyn addoliaeth. O achos yr hyn bethau y mae digofaint Duw yn dyfod ar blant yr anifeddod, yn yr rhai hefyd yr hodiasoch chwythau gynt pan oeddech yn byw ynddynt. Ond yr awr hon rhoddwch chwythau ymaith yr holl bethau hyn, dicter, llid, drygioni, cabledd, serthedd a llanwch gennau. Na ddywedwch gelwydd wrth eich gilydd, gan ddarfod i chwi ddiosg yr hen ddyn ynghyd â'i weithredoedd, a gwisgo'r newydd yr hwn a adnewyddir mewn gwybodaeth yn ôl delw yr hwn a'i creodd ef. Lle nid oes na groegwr nac iddew, enweidiad na dienweidiad, barbariaid na sgithiaid, caeth na rhydd, ond Christ sydd bob peth ac ym mhob peth. Am hynny, megis etholedigion Duw sanctaidd ac anw. Gwisgwch amdanoch ymysgaroedd trigareddau, cymwn ysgarwch, gostyngeidrwydd, addfwynder, ymaros, gan gyd-dwyn a'ch gilydd, a maddau eich gilydd, os bydd gan neb gweryl yn erbyn neb, megis ac ymyddeuodd Christ i chwi, felly gwnewch chwythau. Am ben hyn oll gwisgwch gariad, yr hwn yw rhwymyn perfeithrwydd, a llywodraethau tangnefedd Duw yn eich celonnau, yr hwn hefyd eich galwyd yn un corff a byddwch ddiolchgar. Preswyliad gair Christ ynoch yn helaeth ym mhob doeth uneb, gan ddysgu a rhybuddio bawb eich gilydd mewn salmau a hymnau ac odlau ysbrydol, gan ganu trwy ras yn eich celonnau i'r arglwydd, a pha beth bynnag awnelwch, ar air neu ar weithred, gwnewch bob peth yn enw'r arglwydd Iesu, gan ddiolch i Dduw a'r tad trwyddo ef. A bydde bendith Duw ar ei air, sanctaidd ef. Wel, gadewch i ni edrych ar ddechrau'r drydydd benod, fel testyn, Colosiaid y drydydd benod ar ddwy adnod gyntaf. Am hynny, os cydgyfodasoch gyda Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod, lle mae Christ yn eistedd ar ddeheulaw Duw. Rhoddwch eich serch ar bethau sydd uchod, nid ar bethau sydd ar y ddaear. Wel, dyna i chi adnodau. Mae'n digwydd mor aml yn diwedd pan i chi'n edrych ar adnodau'r ysgrythyr ac yn dewis adnod fel testyn yn teimlo efallai yn gallu cyfiawnhau dweud mae'r adnodau yma yn cynnwys popeth, maen nhw mor bwysig. Ond dwi'n teimlo gellir dweud hynny am yr adnodau yma, a'r darn yma i ni newydd i ddarllen.
Yn yr oes i ni'n byw ynddi, yr fath ddryswch i ni'n gweld y dirywiad mewn crefydd ac yn sicr mewn gwir grefydd, mae y bron wedi llwyr ddiflannu o'n gwlad ni. Pryn yw'r bobl sydd yn credu'r efengil, ac o'r rhai sydd yn proffesu credu, hyd yn oed llai beth yw'r rhai sydd wir wedi ddeall. Ond nid ydyn ni'n byw mewn oes lle mae yna chydig sydd yn proffesu ac eto yn dilyn yr math o fywyd sydd yn cael ei ddisgrifio yn yr ysgrythyr fel bydolrwydd, rhywbeth sydd yn estron i'r gwir efengil. Ac eto mae yna broffes ac mae yna hyder mawr yn y broffes, lle mae pobl yn dweud eu bod nhw yn gredinwyr. Ac bod na le i gwestiynu ac i amau. A yw'r broffes yna yn real? I ni'n gallu dweud yn glir ambell waith pan mae pobl yn gwadu'r ysgrythyr, yn dweud eu bod nhw'n Gristnogion, ac yn gwadu'r droedigaeth a'r profiad hynny. Mae hwnna'n ddigon hawdd i gallu dirnad mor drist yw e, ac eto'n ddigon hawdd, ac ddigon clir, mae'n ddi ac yn wyn. Ond lle mae'n mynd yn anodd, lle mae yna broffes, ac eto hyrwyddo y bywyd bydol yma, yr addoliad bydol, ac yna mae'n mynd yn anodd yn diwedd. Ac i chi mynd yn bryderus, achos mae'n rhwydd iawn eistedd nôl a meddwl, wel na, falle bod nhw'n iawn. Ac yna pan i chi'n edrych ar gair Duw, chi'n meddwl, wel na, gall hyn ddim fod. Dyw e ddim yn ysgrythurol, dyw e ddim yna ar sail Beiblaidd. Dyw'r disgrifiad o beth ni'n gweld yn y bywyd, mae mor bell o'r hyn ni'n gweld yn yr ysgrythyr. Ac felly, yma yna reidrwydd ond oes, i alw allan ac i bregethu ac i rybuddio pobl. A yw'r hyn i chi wedi honni eich bod chi wedi brofi yn real? A yw e o Dduw? Wel, mae'r adnodau yma yn ddigon clir. Felly gwrandewch. Achos adeg yr ysgrifennwyd yr epistol hon at y Colosiaid, mi roedd na anhawster debyg iawn yn yr eglwys. Gan i gredadyn i ryddhau o'r gyfraith seremoniol. I ni'n gwybod bod yna'n wir pan yn dod yn Gristion, dyna beth nath Crist, mae'n ryddhau ni o'r gyfraith seremoniol. Ac felly roedd na rai yn yr eglwys yma yn credu y gellir byw felly fel y mynant. Nawr, mae Crist wedi delio gyda'r gyfraith. Ond nhw'n gwybod hynny, ond nhw'n gwybod digon o'r athrawiaeth i fedru dweud hynny. Ond yna, fe ddath rhywbeth mewn i'r eglwys yn dweud, ond nawr, i chi'n rhydd o hynny, ac felly, yn gweithio hyn allan yn rhesymegol, ond yn anghywir felly gallwn ni fyw fel i ni eisiau. Sdim eisiau ni boeni bod i'r gyfraith. Sdim eisiau ni boeni sut i ni'n byw, ond ydy hwnna'n canu cloch. Yr eglwys efengyledd fodern, yn edrych ar rhai ohono ni ac yn dweud, i chi'n hen ffasiwn, i chi'n dilyn yr hen bethau, i ni'n deall, i ni'n rhydd i fyw fel ymynom. A dyma beth oedd y broblem. Yn sicr, falle byddai'r rhai sydd yn gwrando ar yr oedfa hon, siŵr o fod yn uniaethu gyda ni ac yn sefyll gyda ni ac yn dweud, wel, byddwn ni ddim yn dweud hynny, byddwn ni ddim yn cytuno gyda hynny, bod ni'n cael byw fel i ni moyn. Ac eto, sawl un byddai'n cytuno yn weithredol, i ni'n gorfod cyffesu hyd yn oed, os i ni ddim o'r garfan sydd yn dweud hynny, gewn ni fyw fel ymynom, achos dyna'r mwyafrif llethol yn y byd efengyledd bellach. Ond hyd yn oed yr rhai sydd ddim yn cytuno gyda hynny, mewn athrawiaeth. Efallai yn ymarferol felly, mae yn digwydd yn ein bywyd ni. Falle bod ni'n dilyn yr hyn i ni yn ei ddymuno yn ein bywyd ni. Y llwybr sydd yn rwyddach. Dwi'n gallu cofio'r enwau'r llwybrau sydd yn mynd i fyny'r wyddfa. Mae yna ambell un sydd yn bellach yn does. Mae yn fwy o ffordd, ond yn haws dim mor serth. Ond mae yna ffordd arall sy'n fwy peryglus ac yn fwy serth ond yn fyrrach. Ond mae'n anodd. A chi gallu dewis eich llwybrau fyny'r wyddfa yn ôl eich gallu chi i gerdded. Ac os ych chi wir, yn ffeindio fe'n anodd, chi'n gallu mynd lan ar y tren. Ond ydy hwnna falle yn arwydd ac yn disgrifiad o lawer, ac i ni'n goffo cyffesu, i ni'n aml yn dewis y llwybr sy'n rhwydda. Ac yn gallu gyfiawnhau ac yn gallu dod ac adnodau fan hyn a fan draw i ceisio cyfiawnhau ein safbwynt ni, mor anghywir yw e. Be mae Paul yn ei ofyn yn y darn yma? Be mae'n dweud mewn geiriau eraill yw hyn? Os i ni'n blant i Dduw, dangoswch hynny te. Profwch hynny yn eich bywyd. Dyw hwnna ddim yn gofyn gormod nag yw.
Os ych chi wedi cael eich achub o effaith tragwyddol ac wedi cael eich maddau'n llwyr o holl bechodau, gorffennol, presennol, dyfodol, a fod bywyd tragwyddol o'ch blaen chi, os yw'r holl fendithion hynny sydd yng Nghrist yn eiddo i chi, yna dangoswch hynny. Ond dyna beth sy'n disgwyliedig. Dwi ddim yn ormod i'r gwir Cristion. Pethau chi'n honni bod yn wleidydd, mi fydda'ch disgwyl fod gyda chi rhyw fath o brawf o'r ffaith, bydda'ch, bod chi yn aelod seneddol a bod pobl wedi weld os chi'n honni fod yn cynrychioli'ch gwlad mewn rhyw chwaraeon, fydda'ch disgwyl gweld llun o'r cap ar eich pen chi. Ac eto gyd, mae'n rhyfedd yn diwedd, pan ych chi'n honni fod yn Gristion, does dim ots nag os. Mae rhai pobl, mae yna rai carfannau yn yr byd efengylaeth Cristnogol yn dweud, cyn belled bod chi'n dweud bod chi wedi dod i gredu popeth yn iawn. Ond wrth gwrs, sy'n ni'n llawenhau pan ni'n clywed bod rhywun yn proffesu. Ond ni wedi dod i ryw fan yn yr eglwys yn dod yn ein gwlad ni, mae mor wael. Y peth fwyaf caredig gellir wneud yw i ni weld ble i ni yn sefyll, ac i ddangos i eraill, ac i fod yn glir ar yr efengyl. Ac felly, i ni darllen ar yr adnod gyntaf, am hynny os, a sylwch y gair os cydgyfodaswch gyda Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod, lle mae Christ yn eistedd ar ddeheulaw Duw. Os cydgyfodaswch gyda Christ, os ar ddydd y Pasg fel heddi, i ni bod ni'n honni ein bod wedi cydgyfodi â Christ, yna gwrandewch ar yr hyn sydd disgwyliedig. I ni cael enghraifft wych o'r arddull yma sydd gan Paul, adnod 20 o'r ail benod o Colosiaid. Am hynny, os ydych wedi marw gyda Christ, oddi wrth egwyddorion y byd, ac yna i ni'n gweld y negyddol fyna, ac nawr y cadarnhaol. Am hynny, os cydgyfodaswch gyda Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr adnod gyntaf hynny yn y drydydd benod, os cydgyfodaswch gyda Christ. Yn gyntaf, rhaid gofyn y cwestiwn yma, a ydyn ni wedi deall yr hyn sydd wedi digwydd i ni, neu'r hyn i ni'n proffesu. Achos dyma yw y man pwysicaf, dyma beth sydd yn holl bwysig, a ydyn ni wedi deall yr efengyl. O'r hyn i ni'n dweud sydd wedi digwydd, i ni'n dweud bod ni'n credu yn Iesu Grist, wel gadewch i ni weld beth mae hynny yn ei olygu. A'r hyn mae Iesu Grist wedi gwneud trosom ni, ydyn ni wedi deall hynny? I ni deall y dath Iesu Grist i'r byd yma i bwrpas. Y pwrpas oedd i ennill ein hiachawdwriaeth i dalu'r pris. Ond i wneud hynny, i ni'n gwybod bod y proffwydi wedi proffwydo amdano fe, bob un cam ohono fe, yr holl bwrpas ohono fe, edrych, ewch nôl i'r Hen Testament, darllenwch y cannoedd o proffwydoleithau sydd yna. Ond pan ddath Iesu Grist i'r byd, i ni'n gwybod pam oedd yn dod, ond yna pan fe gafodd ei eni, pan y cafwyd ei eni, i ni'n gwybod o'r eiliad hynny, gwireddwyd y cyfan, y proffwydwyd amdano, achos gwelon ni, a mae hwn fel plentyn yn berffaith. O'i enedigedd roedd yn wirthiol. Doedd dim staen pechod, doedd dim llygredigaeth pechod arno fe. Gafodd ei eni yn wirthiol. Ac felly fel baban bach roedd yn berffaith, fel plentyn roedd yn berffaith. I ni'n gwybod hynny. Roedd yn berffaith fel bachgen ifanc, fel dyn ifanc, ac yna pan dechreuodd ei weinidogaeth roedd yn berffaith. Ac i ni'n gwybod pam. Yn gyntaf roedd yn Dduw. Ond hefyd oedd wedi dod i gyflawni, i gwblhau, i gadw'r gyfraith yn ein lle ni, fel ein cynrychiolydd ni, fel dyn. Fe ddath i bwrpas roedd rhaid cadw'r gyfraith. Nid yw Duw yn gallu caniatáu neb i'r nefoedd. Mae rhy gyfiawn a gadael pechod mewn. Ond dyma beth nath Iesu Grist wneud. Fe ddath i'r byd i gyflawni'r gyfraith, i fyw bywyd perffaith, rhywbeth na allwn ni wneud. Fe sydd wedi bodloni gofynion y tad. Fedrwn ni ddim bodloni gofynion y tad. Os oes yna rhywun sy'n gwrando sydd yn ansicr o'i gadwedigaeth ac yn meddwl fedrai ddim fod yn ddigon da. Wrth gwrs fedrwch chi ddim fod yn ddigon da. Mae Iesu Grist wedi dod i'r pwrpas yma. Dyna pam y dath Fe ddath i fyw y bywyd da perffaith hynny yn eich lle chi. Dyna beth nath fe fodlonodd y tad. Ond yna hefyd, oherwydd i ni wedi pechu, nid yw Duw yn gallu troi ei gefn ar ein pechod ni. Rhaid delio gyda pechod. Os yw yn gyfiawn, rhaid delio gyda pechod. A dyma beth nath Crist wneud.
Cofio ni hyn yn dod, yna beth yw Gwener y Groglith, y dydd y gafodd yr Iesu, ei gosbi yn ein lle ni, nid camgymeriad oedd hwn. Bod yr Hufeiniaid, bod yr Iddewon yn euog o osod Iesu ar y groes a taro'r hoelion i fewn. Bod nhw'n euog ac yn atebol. Ond yr hyn i ni'n gwybod oedd cynllun Duw oedd hwn. Achos tra roedd yr Iesu ar y groes, tywalltodd y tad ei ddigofaint, y gosb tragwyddol ar ei fab, y cyfwerth ac uffen tragwyddol i'w holl bobl ar yr arglwydd Iesu Grist. Dyna chi ddioddef. Dioddefodd Crist. Yn ei fywyd, i ni'n gwybod, ni wedi cyffwrdd ar hwn yn ddiweddar, ynddo? Y dioddef yn y weinidogaeth, yr gwrthodiad y gafodd gan ei bobl ei hun, a'r casineb a dangoswyd tuag ato, ac yna yn cael ei frydychu, yn cael ei adael i lawr, y disgyblion yn ei adael ac yn rhedeg i ffwrdd. Dyna'r siom, dyna'r boen, yn gwybod yr hyn oedd o'i flaen, roedd na boen, roedd na ddioddef yn arwain i fyny at y groes, ond yna ar y groes y poen corfforol, ond wrth gwrs roedd hwnna'n rhywbeth, ond y boen fwyaf oedd y tad yn troi gefn ar ei fab ac yn cosbi ei fab. Dyna chi eiriau yn Eseia 53. Adnod 3, 7, gwrandewch ar hyn. Dirmegedig yw, a diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus a chynefin a dolir, ac yr oedd y megis yn cuddio ein hwynebau oddi wrtho. Dirmegedig oedd, ac ni wnaethom gyfrif ohono, diau e fe a gymerth ein gwendid ni, ac a ddig ein doluriau, eto ni a'i cyfrifiasom ef wedi feiddi, ei daro gan Dduw, a'i gystuddio, ond e fe archollwyd am ein cymweddau ni, e fe addryllwyd am ein hanwireddau ni, cosbedigaeth ein heddwch ni, oedd arno ef, a thrwy ei gleisiau ef, yr iachawyd ni, na ni oll a grwy drasom fel defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun, a'r arglwydd aroddus arno ef, ein hanwiredd ni gyd, e fe a wrthrymwyd, ac e fe a gystuddiwyd, ac nid agorau ei enau, fel oen yr arweinydd efo'r lladdfa, ac fel y tai dafad o flaen yr rhai cneifiau, felly nid agorau yntau ei enau. Dyna chi eiriau. Dyna chi'r efengil yn yr Hen Testament. Fe wnaeth ei hyn i gyd, fel mae'r Carol yn dweud, oi wir fodd, oi wir fodd. Carol arall, cwsg, fe gei ddigon o fod ar ddi hun, cwsg cyn dawr groes i thran. O, dyna'r dioddef. Dyna'r boen a ddioddefodd e. O, roedd e'n mynd i fod yn erchill yn doedd. Yno cymerodd y gosb ar ei ysgwyddau hun. Uffern am un yn rhywbeth sydd yn ofnadw, ond dychmygwch beth oedd gyfwerth i'w holl bobl, yr holl y ddioddef hynny. Ac yna ni'n cofio'r Sul y Pasg. Yna fe ath e i'r bedd, ond o gosodwyd ef yn y bedd yn farw. Roedd e wedi marw yn do. Ac yna gosodwyd ef yn y bedd. Hyn oll oherwydd i ni bechu. Hyn oll oherwydd i'r arglwydd Iesu Grist ddioddef yn ein lle ni. Dyna i chi dristwch. Ond yna, yn fuddugoliaethus ar y trydydd dydd, fe gododd e o'r bedd yn fyw. Fe nath hyn oherwydd ein llachawdwriaeth ni. Dyna oedd y pwrpas y dath e. Fe ddath Iesu Grist i fyw bywyd perffaith yn ei lle. Fe ddath ei fynd ar y groes i gymryd ein cosb ni yn ei lle. Ac fe add e'r bedd yn ei lle. Ond yna, ar y trydydd dydd, y Sul y Pasg, fe gododd o'r bedd gan goncro'r bedd. Dyna arwydd y cad, yr atgyfodiad. Beth ni'n dysgu o'r atgyfodiad? Hawdd iawn yn diwedd. I bobl ddathlu a gwyau Pasg ac i dweud Pasg hapus ac yn y blaen. Ond pwrpas y Pasg oedd i'r Iesu ddangos iddo goncro'r bedd. Oedd yr hyn oll am nath e. Beth wedi bod yn ddiwerth. Ond i bai iddo atgyfodi o'r bedd, fe goncrodd y bedd. A fe goncrodd e bechod, fe goncrodd e marmolaeth, fe goncrodd e uffern wrth ddod yn fyw o'r bedd. Dwi ddim yn rhyw fater bach i ni gallu mynd Pasg hapus. Mae'n fwy na hynny. Mae hwn yn anferthol. Yr oedd yr atgyfodiad, mae mor bwysig. Ar y trydydd dydd, fel yr addawod, fel y proffwydwyd, y byddai'r Iesu yn dod yn ôl yn fyw ac yn profi ei fod yn fab i Dduw, yn profi ei fod yn dduw ei hun, ond yn profi hefyd bod yr hyn a wnaeth e, bod e wedi ennill
ein iachawdwriaeth, ennill y frwydr, fe dalodd e'r bris yn llawn, fe goncrodd y bedd a phechod, marwolaeth y giffen, a'r hyn oll ei mwyn ni. Gyda nawr, iddo esgyn i'r nef, i eirio drosto, nawr yn y nefoedd, mae ar ddehilaw y tad. Ac yno mae yn fuddigolaethus. Ac felly pan trwy ras Duw, i ni'n derbyn yr hodd o ffydd, i gofleidio hynny i gyd. Yr efengil, pan i ni'n derbyn rhodd o ffydd, i ymddiried ac i gredu hyn i gyd, i ymddiried yn yr Iesu fel ein gwaredwr ac arglwydd, ac yn derbynio hefyd sicrwydd ein bod ein bywydau pechadurus wedi gladdu gydag ef. Dyna beth, os ych chi eisiau deall yr holl beth, i'ch chi'n mynd nôl at adnod 20 o'r ail bennod. Am hynny os ydych wedi marw gyda Christ, oddi wrth egwyddorion y byd. I chi, os ych chi'n Gristion, i chi wedi marw gyda Iesu Grist, oddi wrth beth, egwyddorion y byd. Yn bywydau pechadurus wedi gladdu gydag ef. I ni wedi marw. I ni wedi'n cyfiawnhau. Nawr, oherwydd yr hyn mae'r Iesu wedi wneud, fel pe na byddem wedi pechu erioed. Yng ngolwg Duw, i ni fel rhai sydd erioed wedi pechu. I ni'n berffaith. Mae'n rhyfedd ond yw e, i alw rhywun fel fi a chi yn berffaith, ond mae'n wir, i ni'n berffaith, ond nid perfeithrwydd ni yw e. Dydyn ni ddim yn berffaith yn ein gweithredoedd ni. Beth yw'r sefyllfa? I ni'n berffaith yng ngolwg y tad. Pam? Gan ni'n bod wedi'n gwisgo a pherffeithrwydd Crist a'i gyfiawnder ef. Dyna beth sydd yn wir. Felly nid yn unig y mae'n pechod wedi gladdu gyda Christ, yr ydym hefyd wedi'n cydgyfodi gyda Iesu Grist. Ac os ydy hyn yn wir, rhaid sylweddoli fod bywyd yr atgyfodiad yn eiddo i ni. Mae hyn oll yn wir o'r Cristion. Dyna beth ein perthynas ni a phechod felly. Mae yn wahanol ond yw e. I'r hyn oedden ni cyn i ni ddod i gredu. Mae wedi gladdu. I ni methu dweud, o, ni'n gallu mwynhau pechod. Na, mae'n perthynas ni hynny wedi mynd. Y mae pŵer pechod wedi ddelio ge. Felly does dim lle da ni esgusodi'n hunan. Ac nawr, i ni yng Nghrist, ac os yw hwn yn wir, rhaid i ni gofio bod bywyd yr atgyfodiad yn eiddo i ni. Felly, o na fydden ni'n caniatáu i'r nerth a phŵer sydd yn yr Iesu atgyfodedig i ddylanwadu fwy ar ein bywydau ni yn ddyddiol, i sylweddoli beth sydd yn wir, os yw'r wyrth yma wedi digwydd, os trwy ras Duw, bod ni wedi cael ffydd, i ymddiried fod yr hyn bod yr Iesu wedi wneud yn wir i ni, os ydy'r holl broses yma sydd wedi digwydd, o'r claddu, o'r atgyfodio, sydd hwnna gyd yn eiddo i ni bellach. O na fydden ni yn caniatáu y nerth a'r pŵer yma, yr Iesu atgyfodedig, i ddylanwadu ar ein bywydau ni ddyddiol. Achos dyma sydd yn profi, os yw'r hyn sydd wedi ei brofi yno ni, bod ein proffes ni, os yw o Dduw a'i peidio, achos beth ni newydd ysgrifio, mae hyn yn oruwch naturiol ond yw e, mae yn wirthiol, mae tu hwnt i ni'n dewis Iesu Grist. Mae tu hwnt i ni'n penderfynu dilyn rhyw lwybr arbennig achos bod ni'n hoffi fe neu beth bynnag. Mae hwn yn waith o ddifri, yr ysbryd glân yn dod ac yn agor llyged yn hyneidio i weld ein pechod ac yn arwain ni at droed y groes i weld be mae Crist wedi wneud drosto ni. Mae'n delio gyda'n pechod ni. Mae'r nerth yma, yr Iesu atgyfodedig, mae'n gydgyfodi a Iesu Grist. Mae hwn i gyd wedi digwydd. Mae'r rhain yn bethau sydd yn wirthiol. Maen nhw'n brofiadau anhygoel. Nid arwyddo rhyw ddogfen, nid penderfynu bod chi eisiau fod yn grefyddol, a mae hwn yn waith o ddifri. Wel, symudwn ni ymlaen, gosodwch eich serth, nid ar bethau sydd ar y ddaear. Beth am sylwi ar yr hyn na ddylai mosod ein serch arnynt yn gyntaf, cyn mynd ymlaen at y materion eraill. Beth oedden ni? Un adeg. Beth oedd yn wir ohono ni? Un adeg yn ein bywydau. Wel, os darllenwch chi Efesiau 2 ar 2 adnod gyntaf, a chwythau, a fywhaodd fe pan oeddech feirw mewn cymweddau a phechodau. Ond nid yw pob Cristion yn gallu dweud, yr oedd na adeg yn ei bywydau nhw, yr oeddem ni yn farw.
mewn cymweddau a phechodau. Ond nawr, chwythau a fyw haodd e fe. Dyna troedigeth. Dyna'r ail enedigeth. A mae yna wyrth wedi digwydd. Chi ddim yn gallu dewis hynny. Chi ddim yn gallu penderfynu cael eich bywhau. Y mae i chi'n farw, yr oeddech chi'n farw mewn cymweddau phechodau. Yn yr hau, yr hodiasoch gynt. Yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awr hon yn gweithio am rhant anufuddod, ond nid yw'n anwyr, na misg yr hau hefyd y bein hymarweddiad ni o'r gynt. Dyna fel o'n i'n siarad gynt, yn chwantau ein cnawd, gan wneithir ewylltysiau y cnawd, na'r meddyliau, ac yr oedden ni wrth naturiaeth yn blant i gofaint, megis eraill. Dyna beth sydd yn wir ohono ni, dyna fel oedden ni, yn ysbrydol farw, yn cerdded fel y byd. Ond nawr yn byw hawdd, ni nawr yn wahanol. Mae'n hymarweddiad ni, ein hymarweddiad ni gynt fel y byd, ond nawr pethau wedi trawsnewid. Hynny yw, gynt, yr oedd ein holl berson yn llawn o'r hunan, yr oedd hwnna'n wir. Hyd yn oed os o'n i'n helpu eraill. Mae hunanoldeb yn dod mewn, hyd yn oed pobl sydd yn edrych fel bod nhw ddim yn byw eu bywydau nhw i'w hunan. Ond petach chi'n cael gweld cyflwr i cylonau nhw, mi fydden nhw eisiau cael cydnabyddiaeth dros yr hyn maen nhw'n ei wneud. Sawl un fydden fodlon wneud lot o bethau dros bobl eraill heb i bobl wybod amdano fe. Ond mae'r hunan yn ymddangos ond yw e. Dyna fel oedden ni gynt. Llawn balchder. Llawn hunan. Cofiwch nôl, pa bynnag math o gefndir i chi yn dod ohoni. Yr oeddech chi yn meddwl fel y byd. Be bynnag oedd eich meddwl chi? Be bynnag oedd eich cefndir chi? Roeddech chi'n meddwl fel y byd. Yn llawn balchder. Ond beth mae Paul yn dweud yw rhaid i hyn fod yn y gorffennol. Dyna oedd yn wir. Dyna beth sydd yn digwydd pan mae chybiaeth yn digwydd. Os ydyn ni'n honni ein bod wedi'n cydgyfodi â Iesu Grist, yna Rhufeiniaid 12:2, ac na chyd ymffurfiwch ar byd hwn, eith yr ymnewidiwch trwy adnewyddiad eich meddwl, fel y profoch beth yw daionus a chymeradwy a pherffaith y wyllus Duw. Peidiwch felly â cyd-ymffurfio gyda'r byd. Mae rhaid bod na newid. Ymnewidiwch trwy adnewyddiad eich meddwl. Mae rhaid bod yna wahaniaeth Iago 4:4, chwiodyn ebwyr a godyn ebwragedd, ond ni wyddwch chwi fel cyfeillach, fod cyfeillach y byd yn elyniaeth i Dduw, pwy bynnag yn hynny a wyllysio fod yn gyfaill i'r byd, y mae yn elyn i Dduw. Os ych chi'n gyfaill i'r byd, dyma beth sy'n mor frawychus mewn dychryn rhywun. Pan ych chi'n gweld bod yn swyddogol, bod yr eglwys efengylaidd hyd yn oed, mor fydol, ac yn falch ac yn hyderus yn ei bydolrwydd, torri'r saboth, ond nid dyna yw'r norm. Ymhlith yr ifanc, mae yna fydolrwydd yn rhemp. Does dim hyd yn oed llefydd, maen nhw'n dweud fedrwn ni ddim mynd iddo. Maen nhw'n mynd i bob math o lefydd, yn ymwneud â pob math o bethau, yn gwrando ar pob math o bethau, yn edrych ar pob math o bethau, yn yfed pob math o bethau, ac yn dweud, does dim ots am y pethau yma, dyma yw'r broffes fodern, mae'n codi dychryn ar rhywun. Achos mae'r adnod yma'n Iago. Mae'n dweud, o'n i wyddwch chwi fod cyfeillach y byd yn elyniaeth i Dduw. Pwy bynnag yn hynny a wyllysio fod yn gyfaill y byd, y mae yn elyn i Dduw. Gall hwnnw neu honno felly ddim fod yn Gristion. Felly mae'r rhaid i fod yn siŵr yn does. Dyn ni wedi deall. Yw ffrwythau gwaith yr ysbryd glân yn ni i'w weld. Nawr wrth gwrs fe fydd y Cristion yn syrthio, ond beth yw'r gogwydd, beth yw'r dyheuad, beth yw'r awydd, ond mae e'n frawychus yn diwedd pan mae e bron yn athrawiaeth i ddilyn llwybr o fydolrwydd, a chyfiawnhau trwy'r amser bydolrwydd. Fe ofyn a dyn ni dal i rodio fel ag yr oedden ni, ymysg yr rhai hefyd y bu ein hymarweddiad ni gynt, yn chwantau ein cnawd gan wneithio'r ewylltysiau y cnawd a'r meddyliau. Oes na fannau yn ein bywydau sy'n dangos bod ein serch ar ôl pethau'r ddeiar. Gadewch i ni holi'n hunan a gofyn i'r arglwydd o helpa fi i edrych i weld oes na unrhyw ardaloedd yn fy mywyd i, lle dwi'n gosod fy serch ar bethau'r byd. Beth am bethau i'n helpu ni ddeall, darllenwch llyfr J.C. Ryle a'r sancteiddrwydd, grandewch, mae ar wefan Nghapel yr Rhath, astudiaethau
lle ni wedi bod yn mynd trwy'r llyfr yna'r sancteiddrwydd am wahaniad o'r byd, i brofi bod yr hyn sydd yno ni. Dydyn ni ddim yn ceisio byw bywyd sanctaidd i ennill iachawdwriaeth, na, mae'r wyrth wedi digwydd, ond yn arwydd i ni. Mae'n brawf bod y wyrth wedi digwydd pa mae'r gogwydd yn un sanctaidd, ac wedi ymwahanu o'r byd. Yr ymddangosiad, sut i ni'n ymddangos, ein gwisg ni hyd yn oed, a yw yn lan ac yn weddaidd. Beth am y mana i ni ymynychu? 1 Thessaloniaid 5:22, ymgedwch rhag pob rhith drygioni. Ond nid yna dymuniad y Cristion. Dwi ddim hyd yn oed eisiau dangos unrhyw arwydd o ddrygioni. Dwi am fod mor ofalus ac ymedrai yn fy nghartref, pan ar ben fy hun, yn y gweithle, pan yn ystod amser hamdden, pan ar fy ngwyliau, dwi'n ofalus fod yr hyn dwi'n ei wneud nad yw'n rhoi unrhyw ymddangosiad o ddrygioni. Beth am y brawd gwan ydw i'n, oes gen i faich am y brawd gwan, nad ydw i am fod yn unrhyw dramgwydd i'r brawd gwan, ein sgwrs ni, beth yw ein sgwrs ni, sut sgwrs sydd gyda ni, ein cyfeillio ni, pwy o'r rhaid i ni'n teimlo'n gyffyrddus yn eu cwmni nhw, ac yn gallu bod yn gyffyrddus a'u sgwrs nhw drwy'r amser. Beth am ei meddyliau ni, a dyn ni'n meddwl ar bethau deiarol drwy'r amser, ac yn gosod ein serch arnynt, ac yn gwneud penderfyniadau mawr bywyd ar sail ein dymuniadau am bethau'r byd, pobl ifanc. Gael ofyn i chi sut ych chi'n dewis pa goleg, os ych chi eisiau mynd i goleg, neu brifysgol, sut ych chi'n dewis pa gwrs ych chi'n dilyn. Sawl un yn edrych ar y llyfrau ac yn penderfynu, dwi'n credu fydd y brifysgol yna'n dda i mi, heb erioed ystyried oes na eglwys sydd yn ffyddlon, ac yn mynd i edrych ar ôl fy enaid. Rhai yn dewis gwaith, wedi cael clywed am swydd, heb gofyn ble mae'r swydd yn gweld, mae yna gyflog mawr gyda'r swydd yma, mae yna bosibiliadau mawr fan hyn, ac yna falle ni gyfiawnhau e. Fyddai'n gallu gwasanaethu'r arglwydd yn ddigon da, ond heb erioed gofyn os oes yna gapel yno, ac yna'n cael y swydd sydd yn mynd i fod yn dod ar llawer o arian i mewn, ac falle hefyd heb erioed gofyn y cwestiwn, oeddi yn amharu ar fy ngallu gallu cyrraedd y cwrdd gweddi, a roed fawn i gyd ar y sil, dy'r swydd yn mynd i amharu ar hynny. Llawer gormod o proffeswyr yn dweud, mae hwn yn rhywbeth sydd yn angenrheidio, rhaid i mi weithio. Ac efallai'n gwybod yn iawn nad oes rhaid, ac mae dyma yw eich dewis chi. Byddwch yn ofalus. Yn aml iawn, mae rhai sydd yn gwneud yr esgusodion yma, ac yn amberniadu'r pregethwr am grybwyll y fath beth, maen nhw'n gwybod lawr ym mherfeddion i heneidio nhw bod nhw'n anghywir. Os oes na waith o Dduw, dyma beth ddyle fod. Dyheuad i fod fel ac y dylswn i fod fel Crist i'w ogoneddi fe, dyna beth dylen ni fod. I osod fy serch nid ar bethau'r ddeiar, ddim yn gwneud penderfyniadau mawr bywyd oherwydd fy nymuniadau deiarol, cnawdol, bydol. A dyna sydd yn digwydd. Lle nad oes le i Dduw yn fy nghynlluniau weld. Gadewch i ni symud ymlaen yn drydydd ac yn olaf. Ceisiwch y pethau sydd uchod. Ni wedi gweld y pethau na ddylen ni osod ein serch arnynt. Ond dyma beth oedd yn dweud gynt, gosodwch eich serch nid ar bethau sydd ar y ddeiar. Peidiwch â gwneud hynny, ond ceisiwch y pethau sydd uchod. Dyna beth mae'r Cristion fod i wneud. Mae'r ceisio yma yn fath o geisio sydd yn cynnwys dyfal barhad. Y ceisio dyfal yma, ceisio cyson a pharhaol. Dyma'r ceisio mae Paul yn sôn amdano fan hyn. Mae yna mwy na ceisio y canfod ond i feddiannu. I ni eisiau fan hyn, mae eisiau ceisio yma, dim dwi'n ond chwilio o gwmpas y lle, a falle penderfynu o droi chwilio, a falle anghofio amdano fe. Ond mae'r ceisio yma i feddiannu, i gael gafel, ac i afel yn dyn ar yr hyn i chi wedi geisio. Mae fel falle, os oes unrhyw wedi cael y profiad am o ganddoch chi blant, a falle bod chi wedi mynd â plentyn a chi mewn torf, ac efallai bod chi wedi colli'r plentyn am eiliad bach allan o'ch golwch chi. Mae'r ceisio wedyn ni yn newid ond diwe. Mae wahanol i bob math arall o geisio. I chi'n ceisio nes bod chi'n dod o hyd ydyn nhw. Ac pan i chi'n dod o hyd ydyn nhw, i chi'n gafel yno, dwi wedi cael y profiad unwaith, dwi ddim eisiau'r profiad to.
am tua munud neu ddoi. Oedd yn erchill, yn chwilio, yn anfon pawb i chwilio, ac yn gweld, ac yn pan yn dod yn cyfleidio, ac yn dal mlaen, ddim yn gadael fynd, na am weddill y dydd. Yr rhyddhad a'r llawenydd o geisio a dod o hyd. Wel, rhywbeth tebyg i ni'n sôn fan hyn, ceisiwch beth y pethau sydd uchod. Mae fel pan yn ceisio iachawdwriaeth, yn ceisio Crist. Pam? Dyna'r unig beth sy'n mynd i fodloni. A pan i chi'n dod at faddeuant pechodau, a sicrwydd bywyd tragwyddol, i chi'n cofleidio Crist, a chi ddim yn ei adael efyn am yr llawenydd a'r rhyddhad. Ond felly mae'n cario ymlaen i fod. Dyna beth ddyle fod, a dyna beth i ni am ymdrechu wneud. Ceisiwch. Dyfa barhewch yn y ceisio. Ceisiwch mwyn meddiannu. Ceisiwch Duw. Effesiaid 1:3, gwrandewch ar hwn. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Yr hwn a'n bendithiad ni a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Dyna beth sydd yn digwydd. A phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd yng Nghrist. O bendigedig yw'r pethau yma. Mae wedi'n bendithio ni a phob bendith ysbrydol. Dyna'r pethau ni fod i geisio. Ceisiwch y bendithion yma. Am hynny, os cydgyfodaswch gyda Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod, lle mae Christ yn eistedd ar ddeheulaw Duw. O, mae Iesu Grist yn abl i bentyrru bendithion diri arno. Mae ar ddeheulaw Duw. Dyna'r bendithion. Ceisiwch y pethau hwn. Ceisiwch Crist. Ceisiwch chi berthynas ag dyna yw Cristnogaeth. Perthynas a Duw y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Mae'n berthynas agos. Ceisiwch ceisiwch agos satrwydd at Grist. Ceisiwch y pethau sydd uchod, sydd yn dod o Grist. Y bendithion yma ef yn ei roed i ni. Pethau uchod yn roddion gwerthfawr, ond dyn nhw mwy gwerthfawr na thrysorau'r India i gyd. Ydyn ni'n gallu dweud na? Fod y bendithion sydd yn dod o Grist yn fwy gwerthfawr na thrysorau'r India i gyd. O Hebreiaid 11, adnod 24 a 25, trwy ffydd Moses wedi myned yn fawr, a wrthododd ei alw yn fab merch Pharo, gan ddewis yn hytrach oddef adfyd phobl ddiw, na chael mwyniant pechod dros amser. Oedd wedi deall i do. Roedd wedi ei ddeallu. Roedd wedi deall yr hyn y mae'r Efengil yn ei rhoi. Oedd well ganddo fe fod â phobl ddiw. Yr oedd well ganddo fe geisio'r pethau sydd uchod na fwynhau pleserau pechod sydd dros amser. Filipiaid 4 adnod 8, gwrandewch ar y geiriau yma. Yn ddiwethaf frodyr pa bethau bynnag sydd wir, pa bethau bynnag sydd onest, pa bethau bynnag sydd gyfiawn, pa bethau bynnag sydd bir, pa bethau bynnag sydd hawlgar, pa bethau bynnag sydd ganmoladwy, od oes un rhinwedd ac od oes dim clod, meddyliwch am y pethau hyn, gosodwch eich serch ar y pethau hyn, y pethau sydd o ddichod, sydd yn dod o Grist, ein cartref yw'r nefoedd. Felly gosodwn ein serch ar bethau yno. Gadewch i ni geisio lle mae Iesu Grist yno heddi. A yw Iesu Grist wedi marw eich dal yn y bedd? Wel, wrth gwrs nag yw. Mae wedi marw, ond mae wedi dod nôl yn fyw. Mae wedi atgyfodi ac y mae yn y nefoedd ar ddeheulaw y Tad. Ac yn eiriol trosom, gadewch i ni felly osod ein serch ar y nefoedd, ble mae'r Iesu yn paratoi lle i ni. Fe fyddwn ni yno maes o law, dydyn ni ddim yn gwybod pa mor hir, ond byr yw'r amser, byr bynnag yw'r cyfnod. Fe fyddwn ni yno maes o law yn y nefoedd gyda'r Iesu, ond tra'n bod ni ar y ddaear, gadewch i ni geisio'r pethau sydd o ddichod, gadewch i ni geisio i bresenoldeb ef, gadewch i ni geisio i agos satrwydd ef, gadewch i ni geisio y bendithion sydd yn dod o'r arglwydd Iesu Grist, o fod yng Nghrist. Beth am ni geisio ateb y cwestiynau hyn? Beth yw pwrpas ein bywydau ni? Ydyn ni gallu ymuno gyda Paul cynnes byw i mi yw Crist a marw sydd elw? Ydw i'n gallu dweud hynny, achos os yw'r gwir troedigaeth wedi digwydd, yna fe ddyle hyn fod yn wir, cynnes byw i mi yw Crist a marw sydd elw. A yw hyn yn wir?
Car y ddeiar fod popeth yn ymwneud â Christ, ac yna rhyw ddydd cael bod yn y nefoedd sy'n llawer gwell. A oes na ddeheuad yn ein calonau ni am bethau ysbrydol, i fod yn hir arglwydd. Mae'n od yn diwedd, mae'n anhygol sut ni'n ei gweld yn ddiweddar llawer sydd yn esgeluso am gynulliad pobl Dduw. Ddim am fod yn hir arglwydd, ddim am fod yn chwilio am bob math o esgusodion. Pob math o esgusodion pechadurus hyd yn oed. Pan yn gwybod yn iawn mae esgusodion yw i beidio am gynill yn hir arglwydd. A gyda phobl Dduw, a pan ddim yn cael bod yn hir arglwydd, ddim yn ymgynnull gyda'r hyn sydd ar gael ar y funud, trwy'r we neu beth bynnag, ond yn falch o'r esgus o beidio cael bod. Mae hwnna'n gyflwr gwael yn diwedd. Be ddyle fod, gosodwch eich serch ar bethau o ddichod, a ydych chi yn deheu am bethau ysbrydol, i fod gyda'r arglwydd yn ei i gwrdd ar saint, i drafod gael Duw. Cofio clywed gweinidog o America, a ddath draw i'r wlad yma i bregethu am wythnos, dwi'n credu oedd e. Ond fi'n cofio fe'n dweud yn y pulpit, bydd oedd dweud wrth i wraig i fod yn, a dyna beth oedd yn neud bob tro, oedd pacio am bythefnos pan oedd yn dod am wythnos. Os oedd yn dod am bythefnos, bydd e'n pacio falle am fus. Os oedd yn dweud, os yw'r arglwydd yn dod lawr ar y pregethu, os yw'r arglwydd yn ymweld â'i bobl tra fy mod i yno, yna dwi'n mynd i aros am fwy. Dyna i chi sut dyle Cristion fod yn paratoi, yn meddwl felly, yn meddwl trwy'r amser. Beth os daw'r arglwydd, yna mae'r cynlluniau, os ai fan hyn, a dwi'n mynd i ddod â clod i'r arglwydd, os ai i'r fan ar lle, beth os na i wneud y penderfyniad yma, oeddi'r coleg yna'n dda i fe enaid i, oeddi'r swydd yna mynd i fod yn niweidiol i fe enaid i, neu dyna sut dyle'r Cristion fod. A dyn ni'n meddwl fel hyn yn cadw pethau Duw yn flaenllaw yn ein meddyliau. A'i pererinion ydym ni ar y ddeiar yma. A dyn ni'n gallu dweud mai dyna sydd yn wir ohono ni. Mae pererinion i ni yn rhodio, yn gwneud ein ffordd at y nefoedd. A tra'n bod ar y ddeiar, ein bod am gogoneddu Duw a'i fwynhau am beth. Mae yna sawl os yma'n does. Am hynny, Colosiaid 2:20. Os ydych wedi marw gyda Christ oddi wrth egwyddorion y byd. Ac yna mae'n dweud, ac am hynny, os cydgyfodaswch gyda Christ, yna beth dyle fod yn wir. Ceisiwch y pethau sydd uchod. Lle mae Christ yn eistedd ar ddeheulaw Duw, rhoddwch eich serch ar bethau sydd uchod, nid ar bethau sydd ar y ddeiar. Byddwn ni'n cael y gras a'r nerth, i fod yr hyn y dylsem fod, i fyw ein bywydau ni, i ogoneddu Duw, i ogoneddu Christ, a'i fwynhau am byth. Gadewch i ni weddio. Nawr, bydd i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi o hyd byth.